musica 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 vai, vado sul bianco, vai su, bravo bene, vai con il movimento corrado, vai vai via stop motore partito allora musica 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 guardi in macchina e te ne vai ah guardi in macchina dopo, solo sapere quello musica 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 lascia la chitarra e te ne vai musica musica guardaci esci di campo questo ok si ferma è fatto così passo indietro esatto stò qui un minuto è stata qua vai via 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 ok